Ekonomista sira konsidera Orsamentu Jerál Estadu fó moris ba setór privadu, maibé setór privadu la ajuda governu hodi redús númeru dezempregu iha rai-laran. Governu dasia ukun mandatu tinan rua ona, maibé atividade ekonomia rai-laran ladún la'o, hodi halo kresimentu ekonomia Timor-Leste la iha mudansa, tanba povu barak mak la sente benefísiu husi Orsamentu Jerál ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova kada tinan. Situasaun ne'e akontese tanba menus kampu servisu no governu halo pagamentu tarde ba projetu sira ne'ebé implementa iha rai-laran. Tuir ekonomista Adolmando Soares Amaral, durante mandatu governu nian tinan rua ne'e, setór privadu sira mak hetan benefísiu husi Orsamentu Jerál Estadu, maibé la halo diversifikasaun ba setór produtivu sira seluk hodi redús dezempregu iha rai-laran. Iha durante ne'e ita haree setór privadu sira mós maka apoiu hela atividades partidus polítikus sira. Entaun, ne'e hanesan kompromisu ida de'it ba sira, para depois de wainhira sira kaer governu, entaun fahe ba malu de'it priviléjiu ne'e, projetu sira-ne'e. No fim, la kontribui ba ita-nia ekonomia. Entaun, se la kontribui ba atividade ekonomia iha rai-laran, maka kresimentu ekonomia mós la iha. Agora ne'ebé mak bele ajuda halo balansu ne'e, mak ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé servisu hela iha rai-liur. Maibé setór privadu iha rai-laran rasik mós la absorve timoroan barbarak atu servisu ba sira-nia kompañia sira. Ida-ne'e mak problema. Ha'u hanoin kaer ona projetu, fó 300 ba sira. Ó kaer projetu ida-ne'e, mas ó tenke ajuda governu estadu redús númeru dezempregu porsentu hira. Tenke depois fó kontratu sira asina. Para ha'u hanoin, kuandu ema hotu-hotu asesu ba kampu de traballu, automatikamente sira kontribui ona ba atividade dezenvolvimentu ekonomia rai-laran ne'e. Aleinde ne'e, tuir dekanu Fakuldade Ekonomia UNDIL, Alfredo dos Santos, iha governu dasia nia ukun durante tinan rua ne'e, halo ona progresu balun, maibé governu presiza implementa programa hotu, nune'e bele kontribui ba kresimentu ekonomia iha rai-laran. Iha fim de 2025 ne'e, predisaun ba ita-nia kresimentu ekonomia ne'ebé ke sei sa'e ba 4.3. I ida-ne'e hatudu katak governu iha tinan balun, liuliu iha tinan rua ikus ne'e, halo ona asaun lubuk ida, dezenvolvimentu iha kualkér área ne'ebé ke la'o ho di'ak, sira agora daudaun ne'e namanas hela halo dezenvolvimentu. Maske nune'e ita haree iha aspetu balun, liuliu kona-ba efisiénsia ne'ebé ke seidauk bele fó rezultadu di'ak. Hatán ba preokupasaun akademista sira-nian ne'e, Vise-Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, asuntu agrikultura, Rui Castro hateten, setór privadu sira atu halo buat ruma hodi ajuda governu ba diversifikasaun ekonomia ne'e, la presiza publika sai ba públiku, maibé servisu tuir planu governu nian. Se liga ona mai ba infraestrutura sira seluk ne'e, ida be parseiru ne'ebé úniku atu bele ezekuta ne'e kan setór privadu. Ne'e por si, tuir planu governu nian. Depois dehan fila fali la diversifika ne'e ha'u hanoin la loos. Dala barak ema akademista sira-ne'e ko'alia ne'e idealis demais liu. Bainhira sira tuur iha ne'ebá sira ko'alia gampa sira mós la barani tun iha kampu ida. Setór privadu hotu-hotu la'ós la halo, la halo. Halo mós tidak mungkin mai alerta ba sira hatete katak, oh, ami halo ne'e, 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 la ida. Tuir Rui Castro, investimentu ne'ebé boot husi timoroan sira, bainhira emprezáriu sira tau hamutuk forsa hodi halo investimentu iha rai-laran. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 aprovadu husi Parlamentu Nasionál ho montante biliaun 2.6. Ho montante orsamentu ne'e, ekonomista sira husu governu atu halo ezekusaun tuir planu governu atuál, nune'e komunidade mós bele sente benefísiu husi orsamentu ne'e. Dilma Suzeti, Lúcio Correia, GMN.